busy asking. Devid ej ba, church ṇe. Ej jutak ilo church ṇe eo eñin. Ej wōnṃaanḷọk im kōjeañ juon ilo ad itoitak im ṃool in irooj. Kōjeraaṃṃan doon. Ilo juon jetōb in Kūrjimōj eo ej pād ie, mejatoto in Kūrjimōj. Eṃṃan aemān ebōktok men ko reṃṃan. Jetōb in Kūrjimōj. Ilo bakōṇaan ṇe ej ba, aolep men reṃṃan. Ia, ijo iṃōn Jetōb. Bōtab ñan Walmart, ejjeḷọk men eṃṃan, ejjeḷọk men eṃṃan, ḷọk jidik ie. Ro aikuj kiiō, kiiō jidik kiiō. Aolep men ko reṃṃan rej pād iṃōn Jeova. Crown in mour epād ijin, eṃṃan. Men ko reṃṃan ilo mour in jetōb reṃṃan rej pād ijo iṃōn Jetōb. Hallelujah. Trouble ejako, kōnke epād iṃōn Jetōb. Kwōnaaj trouble. Aō naan. Ejjeḷọk jikin ilo mej ilo ṃōn jar. Ejjeḷọk jikin ilo mej. Ilo mej, ejjeḷọk. Ak katakin ro an Anij rej anjọ. Rej itok bwe ren kōnnaan. Ta eo rej ba? Hallelujah. Something wrong. Men eo rej ba, amen, amen, amen. Kōnke ṃōn Anij, ejjeḷọk ri nejid. Eṃōj raan in jab, in raan eo eṃṃan, kōnke ej men in leḷọk. Jej itok bwe jen leḷọk men ko reṃṃan. Ak ilo rej itok. Anij, Anij ej juon. Joḷọk bōd bwe ej ba men in. Ṃōn Anij ejjab jikin errā. Ejjab jikin ilo mej. Enaaj kar ba ṃokta. Lañ in ej jikin bōkāāl. Ñe kwō tōl ñan lañ, enaaj men eo kwōnaaj ruj. Ijo kwōnaaj aolep ro raar tūtūr ilo bōtōktōkin Jisōs im rej rapture. Rej etal, rakein men eo rej kōṃṃane. Hallelujah, nōbar Jemem. Nōbar, rej nōbar. Ak letok ba music. Jab kōṃṃan boring, nōbar. Ṃōn Anij ejjab boring. 9:21 3 ej ba, enaaj kōjparok eok jān len in kauwōtata otemjej rettino. Men ko kōjparok jān len in kauwōtata, Anij ej ba, ej kōjparok eok kōn mej ekāāl ej ba. Kwōlo aer bwe kwōn ita, ewōj im lewōj pein im kōṃṃan bwe kwōn jab ita. Ñe kwōlo aer bwe kwōn ita ñan jai, ewōj im kobrak, kajjirōk, jān jai ñan straight. Ñe ṃaat pād eo ej etal ñan Anij, ej jab ita, ewōj im kajjirōk, bwe kwōn Ej kūr etan Jisōs jilu katten. Juon, ruo, jilu. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Ilo Jubilee ejja 561 jabōt. 5 leḷọk jikin ñan jiljino ej ba, kwō jāmin mijak jabdewōt men in kauwōtata otemjej ilo boñ. Ak jabdewōt men in kajoorāān ko ilo raan. Ak naan in mijak ko reḷḷap rej waḷọk ilo boñ. Ak nana ko jet rej ṃanṃan armej ilo boñ. Jimjuon eoon ej ba, juon taujin armej renaaj buñ iturin im 10,000 ipeḷaakin. Ak kwō jāmin jorrāān. Kwōnaaj leto ri-tak im lale wāween an Anij kajjien ro rej nana. Kōṃṃan ad aorōk ippān Anij. Ejjeḷọk juon men kwōnaaj kōṃṃane. Kwō itok ñan tariṇae, ejjeḷọk juon men kōjro naaj kōṃṃane. Ro rej lōke Irooj. Kwōnaaj leto ri-tak im lale wāween an Anij kọkkure tepil ṃweiie jeraan. Jen ṃōk leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ej itok ñan kajjitōk ko ad, jabdewōt eo raar kajjitōk. Ej itok kajjitōk ko ad, kajjitōk ko ad. Hallelujah. Inaaj kajjitōk ippān kōrā in rūkaki jinō. Jouj im jar kōn kajjitōk kein ad. Ilo aolep ippān doon, taktō ro, jeḷak aer maroñ ilo kanniōk im bōtōktōk. Taktō eo ilọk im taktō otemjej kōmij tōmak kake jibboñōn rainin. Eo me jeḷāḷọk iien eo aṃ maroñ jako ippāer. Ak ij jar kake aolep taktō otemjej jibboñōn rainin. Jeḷāḷọk iien eo aṃ Anij, ij kōṃṃan bwe mālōtlōt eo ippān taktō ro otemjej rej pād ilo aujpitōl ko. Ij kōṃṃan bwe ren jeḷā ta eo ren kōṃṃane kōn taktō ilo rainin kōn ke enana kōj raan maroñ ilo jabdewōt wāween ak tōmak eo aṃ kōmij tōmak bwe kwōn jepḷaak aṃ naan in kōḷḷọk er im kaenōṃ er kōn men ko rej maroñ. Bwe ren bōbrae an naan in Anij ererakḷọk kōn ro otemjej rej jañin jeḷā ilo mour. Erewaak in jibboñōn rainin eḷap bwe ñe ro rej jañin jeḷā kōn Kraist ilo mour ko aer ḷaptata, rej jañin lukkuun kadeḷọñ bwe en dim ilo būrueir jibboñōn rainin. Ña ij tōmak jibboñōn rainin bwe ejjeḷọk men in epen ñan eok. Ilo naan ko aṃ jibboñōn rainin, ej ba aolep men ko kōm armej kōmij jab maroñ. Bwe Anij kwōj ba ilo naan ko aṃ kwōmaroñ in. Kwōj ba imaroñ in kōṃṃan men otemjej. Eo ej kakajoor er jibboñōn rainin. Kotak barāinwōt tikōn rein aṃ. Kwōn leḷọk ñan er laḷ e bwe ren maroñ in jeḷā ta eo ren kōṃṃane kōn jerbal in aṃ. Eo ke kōm maroñ in jab kōnono aolep wāween otemjej. Ak mālōtlōt eo aṃ Anij enaaj itok ioer, kōṃṃan bwe jeḷāḷọk iien eo aṃ en release ilo jibboñōn rainin im ij tōmak ippān ro otemjej rej jutak ilo aolepen jibboñōn rainin bwe renaaj kōṃṃan bwe naan ko otemjej renaaj itok bwe ren kokkobaba āinwōt juon make eo enaaj kokkobaba aolep wāween im bōjḷā im enaaj ḷak kadiwōjtok. Etan wōt juon wōt ej waḷọk ej jet Jisōs bwe en maroñ in kwaḷọk ke e wōt ej ri-lọmọọr. E wōt ej kōṃṃan bwe aolep men ko reppen ren maroñ in mejaḷ jibboñōn rainin. Jar kōn aolep rūkaki ro otemjej ilo jibboñōn rainin. Kwōn kapit er. Jeḷā kōn naan ko aṃ ededeḷọk aṃ kapiti. Ak ijo tok ke kōmij tōmak jibboñōn rainin. Aolep men otemjej kōm armej kōmij jab maroñ. Ilo etan Jisōs eo ej am ri-tōl im ri-lọmọọr. Eñin ej kōṇaan eo aṃ Anij. Ḷapḷọk am jar, ḷapḷọk am mejaṃ. Ilo etan Jisōs eo ej am. Amen. Rej bōktok būruon Anij ñan kōj. Im ta karōk eo an Anij im plan eo an Anij ñan būruon kōj. Ij ilọk ḷọk juon ad. Raar jañal in kajjitōk ippān rikaki in jemed. Eo ear bōjrak Josep, im Anij ear jitōñ. Im kajjitōk. Iọkwe in raelep ñan aolep. Ij ṃōṇōṇō bwe kōn bar pād ilo iṃōn Irooj. Amen. Iṃōn Irooj ijo ro rej kweilọklọk ie. Amen. Ej ṃōn Irooj in, ke Baibōḷ ṇe ej ba, ilo eṃṃan eṃṃan. Ij meñe ṃōṇōṇō ijo rej kobaḷọk ie, ijo Anij ej pād ie. Ejjeḷọk armej, ijo Anij. Ej ṃōn ñe ej kobaik. Amen. Ñan bar ba kaṃṃoolol Anij ṃoktata im kautiej e. Ej juon aō ṃaan in jouj im tōre ko. Ñan Anij karōk men in, karōk men in aer pād. Kautiej ḷọk eo ṃaroñ. Kōmij ilo raan otemjej eṃṃan eo aṃ, koṃṃool. Kōmij ilo men ko reṃṃan raan otemjej kōnke Anij kwōj kwaḷọk aṃ eṃṃan. Kōm kaṃṃoolol eok kake. Kōmij pād ilo iien kabuñ kein aṃ kōn karōk ko aṃ ñan kōm. Kōmij ba koṃṃool. Men otemjej Irooj kōm koṃṃool kake. Koṃṃool kōn aṃ dān kein aṃ eḷaptata. Hallelujah. Kōraaṃṃan būruōm, kōraaṃṃan ḷōmṇak kein aṃ. Kōpeḷḷọk ḷōḷātāt ko aṃ bwe kōmin maroñ in kōḷmānḷọkjeṇ jān aelōñ kōn naan ko aṃ, ṃwilaḷ in naan kein aṃ. Kōpeḷḷọk mejān jet ko aṃ bwe kōmin reiṃaanḷọk ilo ilju eo iṃaan. Ejjab kadu mejān. Jet mej ko rej lo, iien ko rej lo. Kōpeḷḷọk lọjilñim jān aelōñ bwe kōmin jeḷā roñjake men eo eṃṃan im bōk men eo eṃṃan im likūt ilo būruōm. Kōnono ñan kōm. Rainin ej juon raan eo aṃ deḷọñḷọk Jisōs Kristus. Deḷọñḷọk itok eo an mejān. Hallelujah. Kōjeraaṃṃan ḷōmṇak. Ij invite aṃ raan eo enaaj bōkḷọk kōm ñan lowaan mour eo Jisōs. Irooj ij bar ba ña ij dikḷọk ak kwō ṃōkḷọk. Ña ij ejjeḷọk ak kwō ṃōk. Leo ej juon men tool eo enaaj kōṃṃane ta eo ej kōṇaan. Juon jerbal eo enaaj dedeḷọk, juon tool. Ewōr tool ñan kōjerbale. Irooj koṃṃool. Kōṃṃan bwe en ainikiōṃ. Eo aṃ āinwōt juon jibikōr. Ñe ejako ejjeḷọk ainikien bwe en diwōj. Kōṃṃan bwe Irooj ainikien eo en diwōjḷọk. Diwōjḷọk kōn ta eo. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. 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 John Gospel 3:16. Amen. Jouj kili eo ṇe, iṃōn ej ri ñan rūtto. Amen. Elukkuun mālij. Ak ewōr men eo eṃṃan bar deḷọñ eo meḷeḷe kake, eo ej pād ia ilo wāween in Anij ej jilkintok nejin kake. Ewi wāween arro pād kake, ewi wāween arro ḷōmṇak kake, ewi wāween arro deḷọñe. Amen. John Jon 3:16 ej kōnnaan kōn bwe kōn an Anij yokwe laḷ, ear letok juon wōt Nejin ear keotak, bwe jabdewōt eo ej lōñ e ejjab jako, ak en mour indeeo. Imaroñ ke bōk juon bok eo aō. Bwe kōn an Anij yokwe eō. Amen. Ear letok juon wōt Nejin ear keotak, bwe eḷaññe ij lōñ e, iban jako. Amen. Eḷaññe ña ij lōñ e, iban jako. Ikōṇaan bwe en apply tok ñan ña make. Im kwōn baj apply tok ñan kwe make. Im lo eok ijeṇe. Kwō jab lo ro raṇ, kwōj lo eok wōt. Im ña kōjenolọk eok im likūt eok ilo juon jikin eo me kwōḷak lale Anij ej kōnnaan ñan kwe make. Ejjab kōnnaan ñan aolep. Amen. Im ej ba, bwe kōn an Anij yokwe ña. Amen. Lo eok ijeṇe. Lo eok bwe Anij ej yokwe eok. Kōjenolọk eok ilo juon jikin eo kwōḷak lo bwe Anij ña e, kwōj yokwe eō. Lo yokwe ṇe an Anij. Kōnke ekar letok ñan kwe im ñan ña juon yokwe me elukkuun jenoḷọk jān yokwe otemjej. Enañin an Anij maroñ. Amen. Anij emaroñ ba kōṃṃan million dollar. Emaroñ ba kōṃṃan bwijin bwijin gold im silver im liwōj. Ak men eo ej ba, ejjeḷọk tok iaer. Ak ear kāālōt bwe en letok juon wōt Nejin. Amen. Ear kāālōt ilo būruon im kōḷmānḷọkjeṇ in ta eo enaaj letok ñan kōjro bwe kōjro en itok jān ijo me ejjeḷọk jabdewōt ie. Joñan yokwe in an Anij me elukkuun ḷap an yokwe, enañin an Anij maroñ. Ear kallimjek gold, ear kallimjek silver, ear kallimjek aolep men in jeraaṃṃan ko renaaj waḷọk. Ear jeḷā ke men in reban lọmọọren kōj. Ña ṃōk ej likūt Nejū bwe en ilọk. Ij leḷọk Nejū bwe en ilọk im ḷotak im kwaḷọk juon wāween eṃṃan ñan kōj. Amen. Im iba jijet in kōḷmānḷọkjeṇ im lale ta in Anij. Im ña lukkuun ukot, āinwōt ukot topic eo im ta eo iar pojak kake. Bwe jen maroñ roñjake ta in Irooj ba ilo jijen in Kūrijṃōj in. Naan meḷeḷe jijen Kūrijṃōj in, iien leḷọk, iien kōjeraaṃṃan doon. Amen. Im Anij ear kōjeraaṃṃan, im ñan kōjeraaṃṃan kōj. Im letok juon men eo me elukkuun āinjuon jān aolep men in leḷọk otemjej. Im juon ej ba bwe kōn an Anij yokwe eō, ear letok juon Nejin ear keotak bwe eḷaññe ña ij yokwe, eḷaññe ña ij lōke, eḷaññe kwe kwōj lōke im yokwe. Lale, eba, eba ta? Enaaj mour indeeo. Mour in, ij mour ilo mour eo itok. Bōktok kōjro jān juon wāween eo me ejjeḷọk kaidikdik im uwaak ie, āinwōt juon men in leḷọk bwe en, kwōḷak men in leḷọk kōn an āinwōt aorōk ke. Kwō leḷọk juon ṃwiin juon armej, elukkuun aorōk. Im kwō jab leḷọk men eo me eṃōj aṃ kōjerbale. Amen. Kwō jab leḷọk ṃor ñan armej. Kwō jab leḷọk men eo me kwō jab lukkuun jeḷā ke eaorōk ippaṃ. Ak kwō leḷọk juon men eo me kwō tōmak ke enaaj kaṃōṇōṇō eok ṃōttan. Amen. Kwō tōmak wōnṃaanḷọk ñan juon Men eo me elukkuun ṃan eo kāāl. En pākiji. Eṃṃan bōkḷọk an rej ṃōttan, armej rej ṃōttan, en lukkuun ṃōṇōṇō. Im en lukkuun jeḷā ke kwōj iọkwe. Būruōṃ ñan e. Im en lukkuun epaak eok. Ekwe ña ij kōnono kōn Anij in ad, ear lale men eo me elukkuun aorōk tata ippān. En letok āinwōt juon gift. Amen. Kwōj lo ke iọkwe in an Anij emaat joñan. An gold, an silver, an aolep kain. Ak elukkuun kōṇaan kōjeraaṃṃan eok. Ekōṇaan bwe kwōn lo joñan iọkwe an ñan kōjro. Bwe Baibōḷ ej ba iọkwe eḷap ippān armej bwe en mej kōn ro jeran. Kwōj kōnono kōn iọkwe in, kwōj kōnono kōn iọkwe in an Anij. Emaat joñan. Ij ba bwe ilo an Anij kōmaat maroñ ñan kōjro. Āinwōt an kōmaat maroñ bwe en eo eṃṃan tata im maroñ an ro jeran ṃōttan. Kwōj jepḷaak iuj. Kwōj ba ke ewōr kōṃṃan juon armej eo me kwōj leḷọk ñan e. Ke ewōr jab leḷọk men ko me eñin arro jeḷā ke ejjab aorōk. Ak ewōr leḷọk men eo eṃṃan tata. Bwe kōn an Anij iọkwe ear leḷọk. Amen. Ear letok. Ej ba bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear letok juon men in ear keotak. Bwe jabdewōt eo ej iioon en jab jab. Ij ḷōmṇak ilo naan eo. En jab jab ṇe. Kwōn pād ilo kōjeraaṃṃan eo an aolep iien. Amen. Kwōn pād ilo presence eo an Anij aolep iien. Bwe aolep iien men ko reppen rej waḷọk, kwō pād ilo aiboojoj in me ear letok Jisōs kake. Ejjab kōttar ñan aelōñ eo. Ak ear letok, ej ba, en jab jako, kwōn jab jako jān men in kōjeraaṃṃan eo an raan ñan raan. Iiō ñan iiō. Iien ñan iien. Iien ie, ekōjkan, ewōr unin kōn Anij ear letok bwe aolep iien. Aolep iien in pād ilo aiboojoj in an. Aolep iien in pād ilo kōjeraaṃṃan eo an. En jab ilo Sabbath, ij ilo pād ilo presence eo an Anij, Monday, Tuesday ejako. Ak ilo Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, aolep raan otemjej, in jab jako jān ta eo Anij ear letok ñan eō. Amen. Ekōjkan, bwe kōn an Anij iọkwe. Ña. Aolep ba ña. Ña. Hallelujah. Kōn an Anij iọkwe ña. Kwōn jibwe ṃōṃ ba ña. Ña. Eo, bwe kōn an Anij iọkwe ña, eo, bwe kōn an Anij iọkwe ña. Kwōlo ke aorōk. Kwōlo ke aorōk ṇe, Anij elukkuun kaorōk eok kake. Elukkuun iọkwe eok kake. Kōn an iọkwe eok, ear letok Nejin in make wōt. Wow. Ij ba ta ḷe ña ṇe, ta eo iar kōṃṃane. Kōjro ej itok ñan ña kake ba, bwe kōn an Anij iọkwe ña. Ij ba ta eo iar kōṃṃane. Ta eo iar leḷọk. Jeḷak. Ak kōn an iọkwe ña, ear letok. Ear letok bwe in jab jako jān iṃaan mejān Anij raan otemjej. Kōṃṃan bwe ke iar jako, iar jab pād ilo presence eo an ilo aiboojoj an raan otemjej, ear letok Jisōs bwe en bōktok eō ñan aiboojoj. Ear letok Jisōs bwe en kaḷotak eō bwe in waḷọk iṃaan mejān Anij. Amen. Iar jako. Iar jako jān iṃaan mejān Anij. Ak Jisōs ej ba eo, ij bōktok eok ñan iṃaan mejān Jemān. Eo, ear iọkwe. Ajaje wōn ear kōṃṃan eo jibboñōn ilo rainin. Ḷōmṇak kōn wāween in me jijet in eḷọk, jijet in Kūrijṃōj. Jijet in eḷọk. Lale joñan leḷọk eo an Anij ej ba, enaaj joñan an, ej bar ejjeḷọk, ej make. Ej make armej bōk jikier bwe ren pād ilo aiboojoj. Ke ren jab jako. Im jab jako wōt ak ke ren mour ilo. Ipād ippān iṃaan mejān rainin. Im rainin aolepen raan in ṃaanḷọk, ṃae in itok im bōk ijin mour in. Im ij mour ilo. Amen. Juon wōt nejin ear keotak bwe eḷaññe ña ij lōke. Ak juon kajjitōk. Ak eḷaññe ña ij jab. Wōn ear lōke? Anij in arro. Eḷaññe ij lōke, ewōr eṃṃan. Amen. Ewōr keiddik. Ewōr tōmak. Ewōr arro lōke juon jikin eo me kōjro jeḷā ke eṃṃan otemjej rej pād ie. Kōjparok otemjej rej pād ie. Aolep men ko reṃṃan rej pād ie. Ña ij lōke. Ña ij lōke, jab jān lọut ṃaantiō ak jān būruō. Būruō ej kwaḷọk wōn ña. Im būruō ej kwaḷọk ña ñan Anij. Bwe jet iien jej itok ñan men Anij jān ṃaantiō. Ewōr, ealikkar ilo kōnono. Ealikkar ilo jerbal. Ealikkar ilo ṃakūtkūt. Im Anij ejeḷā. Anij ejeḷā. Ekwe wōn ear itok ñan e. Amen. Im ña ij kōnono naan in kōnke kōjro itok ñan Anij kōn būruō, āinwōt būruō ear itok ñan kōjro. Meḷọkḷọk ta eo kōjro ej lo ilikin. Im kaorōk Anij im Nejin. Im jeḷā ilo kōjro aolep men im bōk wōt e raan ñan raan. Ekōṃṃan bwe ren pād ilo praise eo an Anij raan ñan raan. Eṃōj an letok. Eṃōj an letok. Ej ba ij jab jako, ak ña. Aolep bar ba ña. Ij mour indeeo. Amen. Ij jab jako, ak ña ij mour indeeo. Woo. Ij ba ñan Anij, ñan Anij, jerbal in an. Iar tok ñan juon naan, im iar tok ñan juon naan, ak ej jeje im nōbar im kōḷmānḷọkjeṇ, Anij ej letok. Anij bōk eñin, roñjake ilo jibboñ. Ak ilo rainin. Ear jeḷā ilo kōḷmānḷọkjeṇ, jeḷā ilo, ij lale Anij jerbal. Ij lale Anij kwaḷọk kōṇaan in an iọkwe kōj. Ilo jijet in Kūrijṃōj in kwaḷọk ke ej ba ijo kuṇaan. Ijo kuṇaan ro ie. Eo ij deḷọñtok. Deḷọñtok aiboojoj in. Itok ñan ijin im kōpooj e. Bwe jabdewōt ej itok ñan e, deḷọñ e, im pād ippān, enaaj lo mour. Amen. O, eañ itok ñan Rom 8:32. Hallelujah. Amen. Amen. Anij eṃṃan ej aiboojoj būruō. Anij ejjab aikuj ḷōmṇak eo arro. Ejjab aikuj ta eo rej loe. Ejjab aikuj ta eo rej jake. Ak ej aikuj būruō ñan e. Amen. Ej ba iọkwe aṃ Anij kōn aolepen būruō im kōn aolepen aṃ. Bwe ear iọkwe kōjro im letok jijet aolepen būruō. Amen. 32 eoon ej ba, ear jab dāpij Nejin wōt jān e ña, ak ketak e kōn kōj otemjej. Ekōjkan? Amen. Ippān ñan kōj ke. Emaroñ kajjitōk. Kōj lo eo ej. Ear jab dāpij nejin Jenña. Ear jab dāpij nejin wōjjān eñtaan. Ak ear keitake, ear keitake kōn eō. Ej barāinwōt wōnḷọk men otemjej ñan ña ke? Amen. Kōjro rej ba kein ñan kwe. Lo eok ijeṇe. Jutak ijeṇe me Anij ekōṇaan bwe kōjro en jutak ie. Im lo kōjro ie ke ej wōnḷọk aolep men ñan kōjro. Aolep men ñan kōjro. Hallelujah. Jen moottok. Iar kōmaat maroñ ilo jerbal kein ilo juon iien, juon tōre. Ejjeḷọk jabdewōt ilo kapijuknen. Aolep men rej kaapañ, apañ. Im iar ilọk ilo juon jiṃa, jimmarok ilo lukkuun boñ, ak ilo jimmarok. Im kọri kōrā in ḷoṇa jino jar im jiṃa wōt. Naan in jar eo ami, Irooj, koṃṃool kōn rainin. Jema, kwe eo kwōmeḷeḷe aolep men otemjej. Ak itok ñan ijeṇ, itok ñan ijeṇ me Anij ekōṇaan bwe kwōn pād ie. Kile ke im tōmak ke im iọkwe ke, kwaḷọk būruō ro ñan e. Im ar ippān doon im jar. Ejjeḷọk ṃōñā. Ilo an ba ilo neen ṃōñā. Emaat aolep kain. Ejjeḷọk ṃani ñan wia ṃōñā. Aolep men en empty. Rej itok ñan ijo ejjeḷọk, ejjeḷọk, ijo ejjeḷọk. Ejjeḷọk iien kōm maroñ ilọk ñan, kōm maroñ ilọk ñan Irooj. Būruon jeḷā ia eo kōmij pād ie. Jeḷā ke ippān Anij eṃṃan men otemjej. Ippān Anij aolep men, ejjeḷọk men ej ñan e. Im ña itok ippān doon im jar. Ña Irooj, koṃṃool kōn rainin, koṃṃool kōn ṃōñā ko kōj rainin. Ṃōñā in jibboñ rainin kwōj. Irooj, kōm jeḷā ke ippaṃ men otemjej reṃṃan, ejjeḷọk men ej ñan kwe. Ālikin jar, amen, ear jab ḷọk 3 minit ālikin. Ear ḷọk juon kaḷḷaḷḷaḷ. Iien jino awa jimmarok. Ej eṃṃan in me bwe kōṇaan Anij iọkwe eō. Ejjab bōk mejān ña. Amen. Ejjab reiḷọk iọkwe jān kōjro, im ejjab pinej lọjilñin jān kōjro. Ekwe, elukkuun iọkwe. Eḷak roñjake aō jar, aō jañ. Ejeḷā. Ewōr juon kea eḷap ippān. Im elukkuun ḷap an kea kake kōjro. Im Baibōḷ ej ba ej wūjleptok aolep men kein ñan kōj ke. Enaaj kōnke ewōr an kea kōn kwe. Amen. Anij ejjab kōjnoḷọk eok im ba, kōjkaḷ jiṃwe ilo ña ij, ak ej kea. Ak ej aikuj būruō. Ej aikuj būruō ñan e kōnke men eo ej aikuj ṇe. Ñe būruō men ej ñan Anij, aolepen men ko bwe aolep rej ñan Anij. Amen. Kwōban kea kōn ta eo kwōj kōṃṃane ñan e. Iban kea kōn ta eo kwōj kōṃṃane ñan e. Iien ko aō, maroñ ko aō, aolep men kein rej ñan e, ej iọkwe men otemjej ñan e, ñan kōrā in. Juon kaḷḷaḷḷaḷ eo. Juon ḷọk. Ña ij jab mour, lewōj. Ña ij lewōj juon eṃṃaan. Ij lewōj. Ij lewōj men in itok, kōḷḷāḷḷā in 6 awa jibboñ. Im ña kōpooj juon, ejjab maroñ itok ṃōñā ba, itok. Itok bwe ij aikuj in jipañ ṇe aṃ. Im kōtmāne aō, im ḷọk kajjitōk eo aō. Ak ij ba, bwe in kein jipañ eo an leḷọk in, ej aikuj in. Ej aikuj in jipañ eo aō. Im iar leḷọk ṃweṃōn. Im ḷọk ñan ṃweṃōn, ej ba, kwōmaroñ ke kōṃṃakūt men in ñan ijjiō? Im iar kōṃṃakūt men, ba ejjab maroñ. Kōṃṃakūt e ñan ijo. Ñan ijo ej ba. Ej ba, ekwe, lale bọọk ṇe. Im jouj im bōke. Ke ij kotak bọọk emān. Ṃōñā emān, pilej ko ie, kab ko ie, jibboñ ko ie, rej pād ippān ṃōñā ko. Ilo ña ij ba. Ij jab ñan bōk ilo men in. Ak jouj im bōke. Bar ña jouj im bōke, ña ij jab juon rūkaki. Iar jab rūkaki ilo tōre in ak būruō ear ilọk ñan Anij. Būruō ear tōmak Anij. Im iar bōktok im kōḷmānḷọkjeṇ kake men in ba, wow. Lale an Anij eṃṃan. Lale an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Bwe kōn an Anij iọkwe ña. Amen. Ejjeḷọk jabdewōt ej ṃani, ej ṃōñā ilo aenbañ in ṃōñā. Rōppaak. Ak juon leḷọk arro bōktok ṃōñā. Ak ej būruō ñan Anij. Amen. Anij eo elukkuun pojak iien otemjej. Im Anij ejjab ṃōjṇọ ñan kwaḷọk e ñan kōj. Ṃōjṇọ eo epād waḷọk ke eo ejjañin leḷọk būruō ñan Anij. Ewaḷọk juon men in jipañ. Ak men in aikuj, kōjro pukot e ñan kōjro. Hallelujah. Ej wāween bwe en deer. Ej wāween bwe en deer. Anij ej kōttar bwe en leḷọk baaṃ eo an. Ej kōttar aṃ itok ñan Ijipt ej ba, kōn an Anij iọkwe eok, ear lewōj juon wōt nejin an likūt. Bwe ñe kwōj lōke e, kwōjeḷā jako jān kōjeraaṃṃan eo an. Amen. Ñe kōjro tōmak e, kōjro pād ilo kōjeraaṃṃan eo an, epojak bwe en kwaḷọk e. Ak bwe ikar jab maroñ e. Ikar jab jeḷā e. Enaaj jako būruō ñan Anij. Ak ikar jab Anij in maroñ an, būruō ej maroñ kwaḷọk ta eo ij aikuji. Jema, ejjeḷọk aō maroñ. Jema, ñe ejjab kwe eban ña. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ men in kar jab wāween an Anij kar naajdik Elaija. Ilo bok in Kiiñ eo ej loe. Ewōr juon raan ear ko ñan iọkwe ilọk ñan rebōk, ilo turin wa eo ear pād ie. Ej pād ilo juon bwijin, ilo juon roñ. Im ejjeḷọk jabdewōt. Ak būruon Elaija eo ear ñan Anij. Im Anij ear jerbal bao rebin ko bar kātok kōn kau kanniōk jibboñ raelep jota. Elaija, bao men eo an Anij eo men eo. Kwōnaaj kōḷ, ejjab armej, ejjab maroñ, ejjab lōke kanniōk ko an, ak Anij ear kwaḷọk bwe bao en kalōk im jok im naajdik Elaija. Kwōn kōḷḷā juon bao en kālọk, en kālọk, kālọk. Bwe etal juon bao en kālọk, kwōj raḷọk ḷọk eo en kālọk, en jab. Ak Anij ear kōjerbal bao bwe en kālọk. Jok turin Elaija, raḷọk ṃōk kālọk. Jok. Eo eṃṃan. Kobrak an Elaija ear kōṃakūt kajoor eo an Anij. Buḷōn Elaija ear jake ippān Anij. Men in bōnōk ko ilo mour in ke kwōn kōrṇoñe im tōpari. Men in bōnōk ko an Anij relukkuun eṃṃan im kabwilōñlōñ. Ak ej bar, bar 10 jen, 12 eoon, yep. Ear jab dāpij wōt nejin jān eñtaan. Ear jab dāpij nejin wōt jān eñtaan. Ear kekake kōn kōj otemjej. Ekōjkan, eñin barāinwōt wōjleptok men otemjej ippān ñan kōj ke. Amen. Ear jab dāpij nejin wōt jān ña, jān eñtaan. Ak ear kekake kōn ña, kōn kwe. Ij lo eok, ij lo eok, joñan aorōk eo aō ippān Anij, aorōk eḷap an kaorōk eok jān ko ralikid ilo mour in. Ear kaorōk eok jān baaṃle im bōktok kōn mour in. Kanniōk bōktok. Eḷap aō lukkuun aorōk. Im Anij kwaḷọk an iọkwe eok ilo jijet in Christmas in kwaḷọk ke elukkuun iọkwe eok. Elukkuun kōṇaan bwe kwōn iọkwe e. Ejāmin dāpij men otemjej. Iḷak rainin iien ad kōmaat būruod ñan Anij. Ej ba bwe kōmaat ta kaṇe aṃ kōmaat. Ejjab būruōṃ ṇe. Būruōṃ ñan men eo Anij ej ba. Emaroñ jab ba ta ḷọk. Ak emaroñ ba kwōn itok ilo jar raan otemjej. Kwōn itok ilo jar im lōke eok tōmak eok. Juon iien, juon iien leḷọk. Anij ejjab lo eok ilo ṃani ko aṃ wōt. Ak ej lo eok ilo iien ko aṃ ñan e. Eḷap aer aorōk ḷọk jān ṃani ko rejerro. Ekwe, ij joḷọk iien ko aō im pukot turin mejān. Kwōnaaj lo pukot turin mejān, ilo būruōṃ, ḷōmṇak ko aṃ, lo aikuj ṇe aṃ. Amen. Ej ba, ej itok kōn e, ej itok karōk eo aō ñan e. Kwōn naaj itok ñan e, Anij ej itok karōk eo an ñan ña. Amen. Aolep men ko me an karōki, ej itok ilo juon package im likūt ṇa ie. Ebōk arro itok ñan e. Kōn būruorro im pukoti men in aorōk kein jān Anij. Jisōs ej gold and silver. Ej ṃōñā, ej aolep kain. Ej men otemjej ñan kōj. Ekwe Anij ej ba, ij jilkinḷọk nejū bwe en ḷotak. Ke ej ḷotak, ej ḷotak bwe men in leḷọk, men in kōjeraaṃṃan ren ḷotak ilo mour ko aer. Amen. Ren waḷọk ilo mour ko aer bwe ij jilkinḷọk nejū bwe en ḷotak, im bōkḷọk juon jilkinḷọk kain eṃṃan, im juon jilkinḷọk kōjeraaṃṃan ñan er, bwe ta eo raar jeḷọk en wōr. Ke iar ṃōjṇọ, ña ikajoor kōnke Jisōs ear itok ñan ña. Hallelujah. Amen. Elukkuun aorōk Jisōs. Im Anij ke raan ṃōjin kōḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Kāālōt mejān jetōb ko ad. Kāālōt būruon jetōb ko ad. Kōḷmānḷọkjeṇ ilo ṇa jikin Anij. Ṇa jikin Anij ilo būruon bwe kōn en jejjet naan ṇe bwe kōn an Anij iọkwe laḷ. Hallelujah. Juon wōt nejin eo keotak, ak eo ba, joḷọk laḷ. Bwe kōn an Anij iọkwe eok. Iḷak ba laḷ āinwōt ejjab lukkuun kajoor ñan ña. Amen. Ak iḷak ba Irooj, bwe kōn aṃ iọkwe eō. Woo! Ilo aorōkin iọkwe in an Anij ke ear iọkwe eō. raar jān jeṇe im likūt bwe Āinwōt juon nejin eo ear keḷọk bwe eḷaññe ña ij lōke e, iban jako. Rainin ña ij pād ippān. Rainin kwōj pād ippān. Im rainin kwōj pād iuṃwin kōjeraaṃṃan eo an. Im rainin kwōj pād iuṃwin karōk eo an. Im rainin kwōj pād ilo tōl eo an. Im rainin kwōj pād ilo karōk eo an. Eṃōj, hallelujah. Karōk eo an Anij bwe en eṃṃan ñan ña im ñan kwe. Amen. Iar jiroñ eo. Iar jiroñ eo ej ba, Jisōs. Tō enaaj jiroñ eo ñe 11 eoon. 12 eoon. Bwe ña inaaj kōttōpar ko aō kōn koṃ. Maroñ bar riit ro joñan. Bwe ña inaaj kōttōpar ko, Anij ba, bwe ña inaaj kōttōpar ko aō ñan kwe. Amen. Anij eḷak kōttōpar ko an ñan ña. Ejeḷā. Ej ba ña inaaj kōttōpar ko an ñan ña, ñan kwe. Okay. Job ej ba kōttōpar in aenōṃṃan in jab ñan jorrāān. Bwe in lewōj juon kattōpāde in kein dik. Innām koṃ naaj kūr ñan eō, im koṃ naaj lo eō, im jar ñan eō, im inaaj uwaake koṃ. Amen. Ej ba im koṃ naaj pukot eō, im lo eō, ñe koṃij pukot eō kōn aolepen būruōmi. Amen. Anij ejeḷā būruōd. Ejeḷā ḷōmṇak ko ad. Ejeḷā ad jijet im ad jutak. Ejeḷā ḷōmṇak ko ad jān etto. Im ejeḷā ke ñe kōjro ej itok ñan e ilo karōk eo an, ke ear letok Jisōs bwe en juon men in kōjeraaṃṃan, juon men in letok. Ekwe, tōmak bwe eṃṃan. Amen. Jej pād ilo jikin Kūrjin. Ej ba bok in an Anij, ekwe laḷ ejjab im ear jọọrñaan tōmak Anij. Bwijin bwijin armej ilo laḷ in rejjab tōmak Jisōs. Ak ear letok bwe aolep ri laḷ otemjej ren itok ñan e im lo e im jeḷā e. Job ear ba, innām koṃ naaj kūr ñan eō, im inaaj etal im koṃ naaj etal im jar ñan eō, im inaaj eọroñ koṃ. Enaaj roñjake. Roñjake, kwōlo im jar. Anij eṃōj roñjake jar eo aṃ. Wōnṃaanḷọk ro, ro maroñ jeḷā. Anij ekar ijellọk ilo jān juon wāween. Ñe ij jab lōñ e im tōmak e, eban roñjake jar ko aō. Inaaj jar ṃōk. Ak ñe inaaj itok im lōñ e im leḷọk būruō ñan e, guarantee, minit eṇ, second eṇ, Anij eroñ. Eroñ ba, lale, lale, lale nejū. Ej jar kōn aolepen būruon im kōn aolepen an. Eọroñ e. Ta enaaj jeḷāḷọk e? Leḷọk e. Ta aikuj eṇ an kake ñan e? Ta eṇ eṃōj ṇe kajoor e? Ñe ejeḷāḷọk kōjeraaṃṃan e, ñe aikuj eo men aikuj eṇ an. Eo ej, ta ej kōn eo, ear letok Jisōs, ej letok men otemjej ñan kōj. Amen. Im Jeremaia ej ba, im koṃ naaj pukot eō im lo eō. Ñe koṃ naaj pukot eō kōn aolepen būruōmi. Hallelujah. Jema koṃṃool. Koṃṃool ḷe Anij. Koṃṃool. Jema, koṃṃool ilo etan Jisōs. Katakin eṃ kōn iọkwe eo. Kōn aolepen būruōm im kōn aolepen Jisōs. Anij en ḷapḷọk jān pād im praise eo an raan ñan raan. Iien otemjej, kokiki, bwe Jisōs en būruōm ñan Anij. Amen. Kwō jerbal, ilo jikin jerbal, kwō jerbal kōn būruōm ñan Anij. Kwō itoitak, kwō itoitak kōn itoitak ko būruōm ñan Anij. Enaaj kōṃṃan bwe ren maroñ in jeḷā jab kallimjek men ko ilo mour in. Enaaj kōṃṃan bwe ren maroñ in jeḷā eḷḷā jān aolep men kape ko ilo mour in. Ke ren jeḷā bōk mejān ro jān men ko rejjab eṃṃan im kallimjek ko an Anij. Bwe ilo mour in kwō etal kwō lo juon men in kabuñ. Kwō etal kwō roñjake jet naan rejjab eṃṃan. Kwō etal ijo ṃōk jerbal ko me, jerbal in, kwō maroñ deliver eo kabuñ ko kwō jet men kain jet. Ej tōl eok kōn men aolepen būruōm. Anij ej iọkwe kōj. Lo eok ijeṇe. Amen, eh? Lo eok, jino aṃ lo, lo eok ba, Jema, koṃṃool kōn iọkwe in ñan ña. Koṃṃool kōn iọkwe in ñan baaṃle eo aō. Tōl eō im katakin eō bwe in itok ñan aiboojoj eo aṃ raan otemjej. Kōjro jeḷā kōjro pād ia. Amen. Juon armej make ejeḷā ia eo ej jutak ie. Ejeḷā eo ej tokōran ñan Anij eo an. Ña ijeḷā eo tokōran ñan Anij. Ña ejjañin lukkuun, ikōṇaan epaake ḷọk, ña ejjañin lukkuun epaake. A ikōṇaan bwe in ḷapḷọk kake in, epaake ḷọk in. Bwe Anij uwaak ñan e. Ak ikōṇaan bwe in wōnṃaanḷọk ippān raan otemjej. Ikōṇaan bwe in etal ippān raan otemjej bwe in epaake ḷọk eṃṃan ḷọk. Ñan tōre eo Jisōs ej itok im bōlen. Bōlen armej ro an. Ekwe, ikōṇaan ba ilo jibboñin ṇa in, būruōm ñan e. Amen. Jisōs ej ba, kwōn iọkwe aṃ Irooj kōn aolepen aṃ, aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ, im kōn aolepen aṃ bōrae, im kōn aolepen aṃ pād. Amen. Iọkwe in, iọkwe. Ālikin an Adam im Iv bōd ilo jikin kalliṃur, Anij ear likūt ilo ḷōmṇak in ilo būruon. Ba tebōḷ, jān ineen lọjien kōrā, ej juur bōran ṇa ilo. Jān ej juur juon. Ejja ilo tōre in wōt. Ālikin an Adam rōḷọk im ālikin an Iv itok kōpeḷḷọk, erro etal jān aiboojoj eo Anij ej ba. Anij ej ba, tebōḷ, jān ineen lọjien kōrā, enaaj ḷotak bwe in juur bōran ṇa ilo. Kwōnaaj kọkkure, enaaj juur bōran im jikin wōt lọpiden neen. Kwō anjọ. Ear jān ej juur juon ḷọk. Plan in an Anij ear baj pād wōt. Bwe kōn aō iọkwe kōjro, kōṃṃan armej, Baibōḷ ej ba, ear kōṃṃan armej ilo men kein. Kōn aō likūt ioon aolepen irooj ioon aolep men kōṃṃan ko an. Bwe ilo an Anij bar iọkwe, bwe iọkwe kōjro ej jiṃwe. Eṃōj ad jerọwiwi. Eṃṃan eo kōn kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jen bar riit juon alen. Jon 3:16, riit wōj ñan kwe. Amen. Okay, riit wōj ñan kwe. Bwe kōn an Anij iọkwe ña, bwe kōn an Anij iọkwe ña, ear Ear jilkintok juon nejin ak keotak bwe eḷaññe ij lōke e, ij jab jako ak ij mour indeeo. Amen. Amen. Kōjenolọk eok ñan e. Bwe juon armej make ej, kwe wōt kwe ak ña wōt ña ilo tōre in an ilo, inaaj ineek debwāāl eo eṃṃan ak nana, ak kwōnaaj ineek debwāāl eo. Kōn kōṃṃan ko aō, ij ineek debwāāl eo ñan eṃṃan. Kōn kōṃṃan ko aō, ij ineek debwāāl eo ñan nana. Āinwōt eo arro. Amen. Amen. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Amen. Ejjeḷọk iien Anij nana. Kwōlo ñe ij juon leader, ia, Anij ear jab ba ij juon. Ak kōnke ij jab lale aō epepen. Amen. Ij jab lale juon iaḷ eo erreo. Unin aō juon leader, ij ilo bwijin kalōklōk im eṃōj aō, enana iaḷ in ña ij ilo. Amen. Ij juon leader in jorrāān in. Ak kwōlo ñe iar ilo iaḷ in ña ij kōṃṃan im eṃōj aō kōpooje bwe jen etal, ejjeḷọk leader in kar ilo. Amen. Ak unin aō etal im mour im kain problem ilo mour in, ebwe jen kōjro etal eo. Amen. Kōjro pād iuṃwin problem, pād iuṃwin nañinmej aolep men in, kōnke ebwe jen kōjro etal eo. Ak ewōr kajiṃwe im kōpooj iaḷ in, eba ña iaḷ eo im ṃool im mour eo, kōjro etal eo, aolep men reṃṃan. Amen. Kōjro jab juon leader. Iar pād ilo juon, ilo bwe in raan juon. Ij ba ñan juon raan. Ij ba, an kōḷḷā aō, kajuon ro in. Ak, ḷōñḷọk aō ippāer. Im roñjake report eo an taktō. Tōña eo ba, ekwe etan ej mej jorrāān. Elukkuun jabdewōt etan. Im tōña eo ṃani, ej jorrāān aolepen lowaan in ṃani. Ak kwō itok ñan ṃañjaḷ in. Ekwe eṃṃan an kūr ilo an kilaaj. Ikōṇaan eo. Kwō itok ñan ṃañjaḷ in, ṃōttan, tōña eo ba. Ekwe, ear jab kōjro an ṃōñā, ear jab kōjro men eo tōña eo ba, eñin ej jorrāān im nañinmej eṃṃan. Ak kwō itok ñan ṃañjaḷ in, ro rej ba, eṃōj an aorōk kūr eo. Eṃōj ba ñan ro ba, Zechariah. Bōtab ro etan taktō ro ba eṃool. Ak kwō itok ñan ilo ṃañjaḷ in. Kwō jab ba taktō ro ba, ak kwō ba Anij ear kūr. Kōjro ṇe ekajet. Ij ba kōjro ṇe ekajet. Ke kōjro ej aikuj ilo kwaḷọk aiboojoj in an Anij ke jabdewōt nañinmej eṃṃan ej ankilaaṇ nañinmej. Ekwe ej, ear etal ilo juon iaḷ. Eo ewōr kōn lōklōk im dila im jorrāān. Anij ej jeḷā kwe. Anij jeḷā kwe, kōjro rej jar, ña rej jar. Ak būruō ej jeḷā. Ke ña itok ñan e kōn ṃaantak. Amen. Hallelujah. Ilju jeḷā. Eoktak ña. Ij etal ilo juon iaḷ elōklōk. Juon iaḷ eobrak in jorrāān. Ak ej būruō ej jab etal ñan Anij. Ak būruō ej etal ñan Anij, ejeḷā. Ejeḷā ke eṃōj aō lukkuun jeer jān iaḷ eo, im itok ñan iaḷ eo eṃṃan. Amen. Ak ṃool men in. Im ña ij ba, kōjeañ ej aikuj in kwaḷọk ṃool. Ilo iien me jen kwaḷọk ṃool. Jen kwaḷọk ṃool ta, ke en jereṃṃane. Ak ta eṃṃane. 20 men. 20. im ṃool. Anij ear ṃan ke? Ear jab. Anij ejjab ṃan ṃōn armej. Ak ta, būruō ear jab ṃan Anij. Anij eṃṃan aikuj in būruōd. Eṃṃan aikuj in būruōdro. Bwe rej itok jān jorrāān. Jorrāān ña rej jab jab otemjej, im ña etal ña iba in, ña rej jab otemjej, ak ñe ejjab pād būruō ñan Anij. Zero. Zero. Ilo kwō ban zero, ejjeḷọk. Amen. Ak ej ba ña, ro ba, $500 eṃṃan, ej kōṃṃane, $300 kōṇaan kōṃṃane kōṃṃane. Eṃṃan. Ak Anij ej aikuj in būruō. Amen. Amen. Ij ba amen ke? Elukkuun eṃṃan Anij, Anij ejjab nana. Ejjeḷọk nana ewaḷọk jān Anij. Ikar ba jibboñ juon eṇ ba, ikar. Ekwe, eṃōj an Anij kaje. Bwe ekwe, ke ear ba tiṃoṇ. Ak kiiō tiṃoṇ. Eṃōj, etal jān karōk eo an Anij. Eṃōj, eṃōj an Anij kaje. Jab. Anij ejjab kaje. Ña ij make etal ñan jar. Iar juon tikōn, ioḷ aō tikōn im jibadek, ikajeik iaḷ eṇ aō im jibadek juon iaḷ in jorrāān. Amen. Ak Anij en kōjepel eṃṃan jān nana. Kwōban ṃōñā juon ṃōñā eo me ekōn jidik, eo ennọ lale, ak kwōkōṇaan make ta eo ṃōñā eo ke? Kwōban ṃōñā. Ennọ aṃ lale. Aṃ ṃōñā in lale ḷọk. Kwōban joḷọk, joḷọk, joḷọk ḷọk im. Kwōban kāreiki. Amen. Iban kāreiki. Meñe ṃōñā eo ilo ṃōñā. Ennọ lale. Ak kañe. Amen. Ekwe ij ba, Anij ejjab kōṇaan kāre. Pure. Atoto jān kijak. Ennọ aṃ kañe. Ekwe bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jerman, join them. Ba ta eo pād ilo būruōṃ. Ṃōṃanḷọk. Ṃōṃanḷọk, bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Juon Paralōt 2021. Aolep ro me ear kōṃanṃan ilo Amen. Hallelujah. Amen.